Курдаш радиоһы тәҡдим итә. Хәйерле кис, республика. Аҡмай, ҡарымай, беҙекеләр арымай һәм ашамай. Аппетитығыҙҙы ҡасырып, ураҙаларҙы еңеләйтеп, тапшырыуыбыҙҙы башлайбыҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, егеттәр, күп уйламайыҡ, ауыҙ аҫтына тиклем тапшырыуҙы тамамлап өлгөрөргә кәрәк. Һәм әлбиттә, бөйөк еңеү байрамы менән һине республика. Бөгөн дә Насар Кәйеф капитуляцияһын ҡабул итәсәк, сөнки беҙҙә алда һуңғы яңылыҡтар, ҡыҙыҡлы ғына ҡунаҡ менән осрашыу һәм ҡаһарман замандашыбыҙҙы ҡотлау көтә. Хәйерле юлдар, хәйерле сәғәттә. Рамаҙан айы мөбәрәк, юлдарыбыҙ имен булһын. Хөрмәтле тамашасылар, беҙ башлайбыҙ. Һәм Йәмил, һин ғөмүмән өгөт нәсихәттәргә ҡарағанда юлға иғтибарлығыңды күберәк йүнәлтһәң ине, сөнки ҡара исемлеккә эләгеүең ихтимал. Нинди ҡара исемлек? Һин ғөмүмән тәртипле кешеме? Һин нисек үҙең уйлайһың? Депутаттар водительдәрнең ҡара исемлеген төҙөргә тәҡдим итә. Тәртипһеҙ водителдәр Һинең кеүек. Әгәр ҙә был исемлекте булдырһалар, тәүге 5 урындан береһендә һин булырың. Юҡ, егеттәр, Аҡбуҙатта елдергәндә, йәшел уттар янып торғанда, тамашасылар араһында беҙҙе юл ҡағиҙәләренә өйрәтеүселәр күп булғанда, Әйе. ҡайыштар тағыулы саҡта, юлдар аҡ булғанда, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Беҙ аҡ исемлеккә инәсәкбеҙ. Һәм беҙҙе аҡсалата дәртләндерәсәктәр. Әҙерләп ҡуйған. Юҡ, ҡара исемлекте булдырғас, ағында булдырыр кәрәк бит инде. Әйе. Шул турала уйлағандар депутаттар. Почет таҡтаһы кеүек булһын. Әлбиттә. Ғөмүмән, был ҡара исемлеккә эләгеү ғәрлектән башҡа, әлбиттә, тағы ла нимә менән янай, был водительдәрҙе, пассажирҙарҙы йөрөтөү эшенә, вазифаларына алмаясаҡтар, ҡабул итмәйәсәктәр. Йәғни таксист булыу мөмкинлеге сикләнә. Ҡара исемлеккә ингән водительдәрҙең машинаһына ниндейҙер билдә ҡуйырға кәрәк. Сәйнүк, ҡара сәйнүк. Юҡ, сәйнүк ул Дөйөм. өйрәнсек водительдәргә генә ҡағыла, ә бына тап ысынлап та әшәке, тәртипһеҙ водительдәргә сәйнүк булмаһа, самауыр билдәһе ҡуйылыр кәрәк. Ниндейҙер ҡурҡынысыраҡ билдә уйлар кәрәк. Сәйнүк, самауыр бик матур ул. Бына инде телевизор ҡараусылар һеҙгә ҡушабыҙ. Беҙгә Инстаграмға яҙығыҙ. Тәртипте йыш булған водителгә ниндәй билдә йәбештерергә кәрәк? Сити мобиль сервисы тикшеренеү уҙғарған. Баҡҡан, таксисттарҙың 91%-ы ниндейҙер башҡа һөнәр эйәләре икән. Уныһын тикшереүһеҙ дә үткәрергә була, аңларға була. Ғәҙәттә мин дә таксиға ултырһам, кешеләр шунда уҡ хәбәрен һөйләй башлайҙар. Был такси булай, мин бындай бизнесым бар ул. Мин бизнесменмен. Дөрөҫ, ысынлап та бизнесмендар күпселек тәшкил итә. Һәм сауҙа үҙәгенән килгәндәр күптәр. Тимәк, товар ташып туйғандар да кеше ташый башлаған. Эйе. Шулай уҡ хәрби уҡытыусы, ашнаҡсылар бар, юристтар һәм үҙенсәлекле һөнәр эйәһе, пилоттар да бар хатта. Улар аңлашыла инде. Самолет йөрөтөүсе. Осоп туйға сиргә төшәләр. Ысынлап та ҡайһы бер таксидан сыҡҡанда, такси туҡтағанда ҡул сапҡы килә шунда. Һәм төшөп ерҙе үпкә килә. Һәм егеттәр, ғөмүмән, был осраҡта тағы ла алыҫ йөрөргә кәрәкмәйҙер. Беҙҙең кеүек Өфө эсендә генә йөрөһәң дә итә. Беҙҙең тапшырыуыбыҙ теге өсәү йондоҙло такси тип атала. Бында кемдең бына водитель булып эшләгәне бар? Беребеҙ дә. Филүс йырсы, педагог, Ғәзиз филолог, Әмин Ғүмән театр актеры. Бына күренәләр. шуға ла күңелле беҙҙә. Һәм спорт яңылығы менән дауам итәбеҙ. Төрмәлә ултырыусы Александр Кокоринға ла әлеге мәлдә төрмәлә ултырыуына ҡарамаҫтан күңелле. Йәмил, мин дә төрмәлә ултырған кеүек үҙемде хис итәм әле. Кондиционерыңды ҡуйып ебәрәңме әле? Кокориндың төрмәһендә кондиционер ғына түгел, әле барҙыр әле ул. Шулайҙыр. Ҡуйылды, эйе. Хәтерегеҙҙәме, егеттәр, былтыр май айында хәйерле имен юлдар теләп Сергей Богданович Семакты беҙ Санкт-Петербургтың Зенитына оҙатҡайныҡ. Еңеүһеҙ ҡайтып йөрөмә тип. Эйе. Һәм ул беҙҙең ышаныстарыбыҙҙы аҡланы. Шуға күрә Зенит алдан чемпион тип билдәләнде. Ихлас күңелдән Сергей Семактың һәм уның командаһын ҡотлайбыҙ ихлас күңелдән. Афарин, егеттәр. Рәсәй футболы тарихында беренсе тапҡыр Рәсәй тренеры ҡулы аҫтында команда чемпион була. Быға тиклем Зенит 5 тапҡыр чемпион булған. Әммә сит ил тренерҙары ҡулы аҫтында. Һәм тағы ла ҡыҙыҡлы статистика бар. Симак ул Рәсәй чемпионатында уйынсы булараҡ та һәм тренер булараҡ та чемпион булған тәүге кеше. Унан башҡа тағы ла бер тарихи ваҡиға. Тәүге тапҡыр футболсы
Төрмәлә ултырып Рәсәй чемпионы исеменә лайык була. Әйе, 20 футболса арасында, беренче тапкыр чемпион исемен ялослар арасында төрмәлә ултырусы Александр Кокорин да бар. Котлайбыз уны ла. Симак, безнең командабызда еңүгә китерһә тагы яхшыра булыр әлбиттә. Әмма ни тиһәң дә котлайбыз. Язмыш хәерле юлдар теләп калгайнык. Хәриһә тагыла уңыштар, еңүләр теләп көтәбез. Әмма хөрмәтле телевизор караучылар, бүген без ысын мәгънәһендә еңүчеләр менән очрашабыз. Әйе, бүген бездә кунакта 2 ветеран буласак. Беренчеһе яугир интернационалист, хәрби бәрелештәр ветерандары Союзы рәисе Тимирьян Рәҗәп улы Рәҗәпов, ә икенче ветераныбыз ул да булһа Бөек Ватан һугышы катнашучысы, язучы, журналист Рамадан Нургали улы Котошев. Шуңа күрә бездә адагына тиклем карагыз. Һаумыгыз, Hammadan, Тимирьян агай. hammadan. Һаумыгыз Тимирьян агай, о. Медалдан сынлатып каршылагыз безне. Hammadan. Байрам белән һезне. Hediye etip gitken bayram bundan hediye ve kutlamak kim bile. Bundan bizim Başkurtistan'дағы bütün veteranları yemeşlegenlerin bilek olması bizim gazet jurnal veteran Başkurtistan'a tıkan urun. Bunda bir edebiyat hem tipografiya olarak bir şey etkenden hem bütün Başkurtistan'a bizim gazetede tarala. Sultan Fayır'ın bizim главный редактор Lugansk Halk Respublikası'na 12 mertebe гуманитарный yardım alıp bardık. Благодарственный письмалар бердилер. Хөрмәтле тамашачылар, ветерандар тормышын республикала күзәтеп барырга теләһәгез, хәбәрдар булырга теләһәгез, рәхим итегез, был басмага язылыгыз. Бұл ветерандар менен гына бел эшләмәйбез. Бездә бит инде бар Афганстанда хезмәт иткән егетләр, Чечняда хезмәт иткән егетләр. Звонит табалмаганнар. Мен Светлана Файновнага звонитам да, мәйтәм Светлана Файновна, шундай кешеләргә мөрәҗәгать итәргә тиеш. Һәм аларга һөйләшергә дә һәм бу һөйләшеп хәтирәләр генә түгел. Бында юридическая помощь тоже есть. Бында төрле медицина булган информация белән ошо ветеран Мөмкин тиклем ярдәм итәргә тырышабыз. Әйе. Хөрмәтле тамашачылар, бөтә ветерандар буенча мәгълүмат рәсми сайтта һәм бына ошо ветеран, Башкортстан ветераны басмаларында шакыра язылыгыз һәм аларның интернет киңлекләренә рәхим итегез. Әбидә Светлана Фаиловнага рәхмәт дибез. Изге эшегездә уңышлар һезгә. Бүгенге кунагыбыз менән без хөрмәтле ветеран, Бөек Ватан һугышы ветеранына кунакка барасакбыз, шуңа күрә уны көттөрмәйек, кузгалайык. Хәерле юлда. Һәргә Тимирьян агай гына тибендә шәкәр айдыр. Ярый. Үлебез авылда. Үлебез Башкортса Әле без кемгә барабыз? Кем ул Рамадан Нургали улы Котошев? ул Бөек Ватан һугышы ветераны. Ленин районының бик әйдәүсеһе. Иң әүдем кешеләрнең бере. Теге үзебезнең башкорт агайыбыз ашуын барып, котлап, тугын сымай менән Елы осрашу көтәбез. Тимирьян агай, һез хәрби хәрәкәттәр ветераннары союзы рәисе буларак 2009 елдан бери эшләйсез, шулайбы? Тап ошо ветерандар арасында йыр конкурстары оештыраһыгыз. Шулай ук безнең бөек 7-12 кавалерия дивизияһы юлынан 2 тапкыр Луганск өлкәһенә барып, республикаһына барып кайттыгыз. 13 мәртәбә бардыгында без. 13 мәртәбә хатта. Һәм белүебезчә 90 тонна гуманитар ярдәм күрсәттек. Дөртен әйткәндә без ветеран Башкортстан газеты менән бергә эшләйбез. Безнең республикала төрле ветеран организациялары бар. Шуларның һәр бере ошо безнең ветеран Башкортстан менән бергә эшләргә тырыша. Бына без 2009 елда ошо общественный организация төзегәнбез. Без иң беренче булып фестиваль узгара башланып, 11 елда мына быелгы ел 8 мәртәбә международный фестиваль военно-патриотической песни «Опаленные строки янган биттер» дигән шул фестивальдә узгарабыз. Һәм Луганск өлкәһенә 2015 елдан 13 мәртәбә уже мен дөртен әйткәндә ханап алмагыз. Ханысын йөрмәһегез, мөһиме. Башкортларда шундай әйтем бар. Эшләгән эшеңдә ханама дигәннәр. Күпме барды, күбенсә гуманитарный ярдәм,
Şundan festival uzgardıq şu Lugansk Halk Respublikasında biz bunda пятый международный фестиваль uzgarğanı. Lugansk ülkəsində пятый международный 5-ci халыкара festivalдің шаңдауы деген фестивальді uzgardıq Lugansk ülkəsində. Mana şol görübüzün en birisi günlərindən alıb biz Şaymuratov helak bulgan yerlerde yürünük. Şterovka, Petrovskaya qalahında, anda skver Başkeskim, Konnikan var, anda Plotcha Şaymuratova var. Şterovkala bizim 112 Satılar diviziyası sıqqan yerde helak bulganlarga zurguna takta taşta здесь погибли, bunda helak bulgan Şaymuratov general hem general Dudko деген bizdekiler takta taş da koydular. До этого анда былай гына язылган енді bunda helak buldu Şaymuratov general менен general Dudko деген. Şundan biz mına barıp 2015 yılın oktyabrında ikisi mertebe bardıq, dekabrında şul bulgan vakıtta anda bir народный депутат бар ene. Krivanov Anatoliy Nikolaevich деген, Isirov Sergey Viktorovich. Men ularga aytam, mana aytam ki alarning maktabında bizning 112 Satılar diviziyasına arnalgan ekspozitsiya бар indi. Men aytam, ancha biz maktabimizde Şaymuratov general ismi birletmeye gittiğini mende. Şan balar ne var bitinde hüleşip oturabız. Şan balar aytayında Timeren Ajabeş bulta bir heybet ideya etibinde. Şundan biz qaytıp gittik dekabrda yangi yıl menен biz yağılma yolkalar alıp bargan ular haragayınlar biz qayttık da kirtit degine yedik da bir maşina epet gittik Lugansk'a yangi yıl aldınan yangi yılga yolkalar alıp bardık 15 yılda. Şundan bir vakit 16 fevral yanvar tiralarında deginen Skype aşaşıltar atalar indi. Timeren Ajabeş'te bizge основание keragin etti. Bizim mektepke Şaymuratov generalın ismin birliğe heden hat keragin etti. Şamin Salavat qalağınдағы Rahmangulov Sibagat ağayga şaltarattım indi. Ulanda Qurultay'dın yetekçisiyle aytam Sibagat ağay hen şunday neme hat yazmasın mıken mendey adam bizim organizatsiyadan hen özügizin şul başqa Qurultay isminden hat yazmasın mıken 22 mektepke Şaymuratov generaldan ismin birdirek etip. Şundan ul da yazıp birdiler, men de yazıp ırgıtkaynyk 9 mart günü 2016 yılda 22 mektepke Şaymuratov generaldan ismin birdiler. Hazır bizim Petrovsk qalağında Şaymuratov general mektebi var. Buna qayda гаделлек? Bizde Ресейде бұл геройға герой исемен de бере алмайлар. Мәктәптер өз теләктәре менән ниндидер куәтләүде йөпләп тә куйдылар. Афарин тибет. Демек онда әлелә безнең каһармандарда итләйләр яугирләрдә. Onda mına dörtüngün etkende evet. İlibizge qaraganda özümüzün Başkurstanыбыз boğun. Biz көп öyleyibit. Maqtayibit indi birisi qına neme köserhelerde. Könünde yetkez. Eteginde ul mına ışanağız mı yok mu? Anda bizim Şaymuratov generaldı, bizim Başkurtlardı nığı etip уважать eteler. Mına biz гуманитарный yardım менен таможняны сыгып кына бархак уже Petrovsk қалағында хүйлеп аталар дейп, Башкирия едут деп айталар дейп. Сын? Демек ошондай безнең халыкка карата мөнәсәбәткә һездә үҙелешегезде индергәнегез заманында. Әйткәндәй, тәүге тапкыр Луганскига баруыгызды итләйгезме? Чөнки нитәһәңдә ул вакытта бит ул җирдә, ул биләмәлә һугыш барган. Ләбә бу. Ben mana kostlar sanağız mı yok mu? Ben tege kabrollaytayında anda huğuş baratı, nişe korkmay bardağı deyinde evet. Biz bitinde şol Afganistan'da Çeçnyalar hizmetken malaylar. Benim köpü mana birisi mertebe bargan yigitler biz her biri huğuşta kurgan yigitlerini. Birevi vadavala hizmet etken Afganistan'da 53'te tege vadavala, birevi tankı ve polkta hizmet etken, birevi Matastorkovi polkta hizmet etken, bütün öyle huğuşta kurgan yigitler oldu. Birevi de ular mine harap yürümenler, anda atalar bitti, ultralar bitti. Men aytayım nima deb. Türk smertini bo'lmaydi. O'ltirib teyalar edi mana quslar edi. Tanıştırmışlar bundalar. Mana uran bo'yinda ketib borganimda edi. Tabar uy boshidan kirmiş töşüp bağlar kişi hele ulayıp bitindi edi. Bunda biz 13 mertebe bardık edi. Anda atalar, neteler, bizim menen даже mana Roza Ahmet Garibina İslamova vardı. O bizim menen 20 mertebe vardı. Başlangandan bizim menen yürünü. Kitirge ergende Timeren Ajabeş atam jestirleyt. Deyde
Мейтем, ну, стреляет барма тиһәм, yok барам тип китә. Һеҙ дә ҡурҡмайынса йөрөгәнһегеҙ, сөнки һеҙ дә хәрби бәрелештәр ветераны. Тимерен ағай, біз иштік, һеҙ 9-нчы ротала хәтта. Имешме был? Афганистанда гына бер генә 9 рота булмаган бит инде ул. 101-нче полк, безнең полк торды Гератта, провинция Герат, 40-я армияга относились, и 5-я гвардейская дивизияга. И безнең полкта, вот, 3-й батальон 9-я рота булды. Но мен анда БТРда йөрдем, уже баягы көләйнек дип БТР түгел дип. Был БТР төрләле. Ну, БТРга охшаган. Бек, мен шундай машинала йөрәм, куркмай йөрим. Барам да таган башын медан түгел дип. Все равно куркып түкмәйләр. Теге 9-нчы ротала хезмәт итеп, менә хәзер Луганскига нәмә ташынып бит инде. Миңа 22 февральдә бит инде безнең җитәкче бит инде Радип Фәрдүс Хабиров бит инде орден бирде бит инде. Халыктар дуслыгы ордены кавалеры. Шул орденде егетләребез күреп калганнар да сайттан, теге котлаудардан улар язган инде. Вот башкир ты молодец дип язганнар инде. Без Афганистанда теге башкорт дип йөртә торганнар, урысында, татарында безне бер нигә алып башкир дип торганнар. Башкортстандан сыккан егетләрне. Без моны хезмәт иттек, кайттык. Менә без һаман да үзебезнең егетләрне осрашабыз. Тимерен ағай, һеҙҙең күкрәк тулы орден медалдар, шуларҙың иң ҡәҙерлеһе, иң ҡиммәтлеһе. Бармы ул? Афганистанда хезмәт иткәндә моны орден медаль дип бирделәр за боевые заслуги. Теге БТРда күп кенә теге һугыштарда буларга тура килде. Боевойҙарға сыҡтык. Без анда бер сыгып киткәндә 4 ай, 5 ай шунда һугышып йөрөп ҡайта инек. Шунан һуң 70 лет вооруженных сил, унда һәр бер Афганистанда хезмәт иткәнгә бирделәр инде. Вон интернационалист дигән Афганистандан ҡайтҡас мероприятиеларда ҡатнашып, кисәләрдә Мәскәүгә лә барырға тура килде 1-2 мәртәбә. Шунда ла медальләр, ну, теге һугышта ҡатнашмаған ул медальләр уже теге как юбилейный дип атала бит инде. Мен бит инде Афганистандан ҡайтҡас милицияла хеҙмәт иттем. Милицияла Чечняға барырға тура килде. Чечняла ла бында күп кенә ведомственный медальләр менән дә награждать иткәннәр. И Чечняға барып ҡайтҡас 2006 йылда за боевое содружество дигән тоже медаль менән награждать иттеләр. Бында тоже бар. И анда безнең җитәк, ну, хәзер бит инде вице-премьер Ахметханов үҙ ҡулларынан минең түшемә таҡҡан инде. Уже һуғыштар бөттө, нидәр бөттө. Милициянан уже пенсионерман бит инде. Луганскиға йөрөп, уже халыҡтар дуҫлығы ордены менән бүләкләнеп, иң һәйбәт инде теге. Иң һәйбәт бүләк. Потому что бул беләгез мен нимәгә мин аны шулай дип әйткем килә. Ул менә безнең эшебеҙгә ҙур баһа бирҙе безнең республика. Ну, мен бит инде орден алам дип йөрмәнем. Мен берҙем генә ул гуманитарный ярҙамды йыйманым. Бында безнең мәктәптәр, балалар, лицейҙа уҡыған балалар, гимназияла уҡыған балалар, ну, күмәк безнең республика ярҙам итте бында. Бөтәһенә лә менә ошо һеҙҙең передачағыҙҙан файҙаланып, мен әйткем килә шул халҡыбыҙға ҙур рәхмәт. Башҡорттар ғына түгел, анда урыҫла, татарла, бында безнең халыҡ ныҡ ярҙам итте. Бына мен әйткем килә, безнең башҡорттар инде ул бына элек-электән дә теге 1812 йылда ла бит инде бына 22 полк төҙөгәннәр бит инде. Һуғыш ваҡытында 2 дивизия бит инде, 112, 113 бит инде, но 113 һуғышмаған, 112 гына һуғышҡан. Ул теге 113 безнең 7-12 сатлар дивизияһын тулыландырып торған. Һуғыш башланды бит инде, отделяция иттеләр бит инде, Луганск, Донецк. И шунда безнең вопрос килеп сыҡҡайны бит инде, теге ҡайҙа апарабыҙ дип. Беҙ әйттек, Шаймуратов генерал һуғышҡан ергә Луганск халыҡ республикаһынан барабыҙ тинек тә, шунан бирле бына йөрөп, бәйләнештә торабыҙ. Тимәк, заманында беҙҙең яҡташтар ҡаһарманлығы менән ярҙам итһәләр, хәҙер һеҙ мәрхәмәтлек менән уларға ярҙам ҡулын һуҙаһығыҙ. Тимерен ағай, һеҙ үҙегеҙ әйтеп ҡуйҙығыҙ, һуғышта булған кешеһегеҙ, һуғыш яландарын күргәнһегеҙ. Әлеге ваҡытта һуғыш тураһындағы кинотасмалар төшөрөү ныҡ ҡыйыш осрай торған күренеш. Һеҙ үҙегеҙҙең күҙлектән нисек әйтә алаһығыҙ? Беҙгә күрһәтелгән һуғыш тураһындағы кинолар, улар ысын барлыҡҡа оҡшағанмы? Мен бәләкәй саҡтан Бөйөк Ватан һуғышы тураһында кинолар ҡарайым, китаптарҙа уҡыйым. Как закаляя сталь дигән китаптар бар бит инде.
Konstantin Simonov'тың һугыш турагындагы китапларын мин бүтәһендә укыймын. Дөресен әйткәндә, ул моны элекке караган кинолар нык тәэсир итә ине. Аны хәзерге бит кинолар Чечен һугышы турында, Афган һугышы турында фильмдар күп. Но 9 рота мин иң берсе караганда анда моны заставаның эргәһендә генә моны күрдек дә инде. Безнең егетләр ишул заставаның эргәһендә генә дошмандар нападать итә инде теге колоннага. Ул никак ул моны һугыштың мәгънә килгәндә, онда ул берничә дә улайтып булар. Мөмкин түгел. Например, окопта берничә урында теге солдаттар тора инде. Ишуннан сектор обстрел А, Б, В, Г уларга кискен атырга рөхсәт бирелә. Берничә 5-6 патронда через некоторое время атырга тигән. И ул теге яшене капылгына атакага сыгып безнекеләрне юк итәргә нимә ул? Безнең солдаттар да үтә ваемсыз дип күрәтәләр. Ну, бездә бит инде менә инагда теге кино карайбыз да немецлар турагында менә хәзерге төшергән киноларда. Немецлар как теге харык кымак итеп төшерәләр, теге белмәгән, күрмәгән, фактически бит хуш вакытында немец булганмы, советтар солдатымы, улар бик нык хугышкандар бит инде. Улар заранее уже бүтән нәмәне белгәндәр, нисегәрәк итеп хугышырга, нисегәрәк итеп разведкага барырга. Минем просто менә яраткан кинолар менә «Грозовые ворота» дигән сериал бит инде. Ул менә более теге как-то дөреслеккә тап килә ул кино. Нисек тә баһа бит инде берләһәң теге совет солдатын не герой итеп күрәргә тергә тырышканнарын хуплаймын, но ябайлаштырып, катмарлаштырып, әллә нимәләр уйлап, теге велосипедтар уйлап ташламагандар инде тием. Демәк, 9 ротаның режиссеры Бондарчук я акылы итмәгән, белмәгәнлектән, я иренгәнлектән шулай төшергән. Улар Голливуддарса маташтыра, шул гына. Һәр вакыт обсуждает ул киноны бит. Хугышкан егетләрнең бөтәләй әйтә, юк, неправильно диләр. Дөрес түгел диләр. Лучше менә борынгы киноларга гына карап, менә хәзер бит инде военно-патриотик тәрбия дип хәбәр һөйләйбез. Иногда мин уйлап китәм, теге просто гына исем өчен генә теге шул теманы күтәрәләр дә үзләренең кәсәен калынайтырга гына тырышкан кешеләр хәзерге заманда күп. Мин әйтермен, теге үзебезнең башкорт халкына, егетләренә, кызларына, менә безнең өч егет һәдә барган иртәнсәккә передачаларда тыңлап, андала военно-патриотик теге нидәр алып барагыз. Ничек тә баһала Халыкты тәрбияләргә тырышагыз бит инде. Дөресен әйткәндә, мин иногда һезнең передачагыздан нидәр алам теге Илһам алам. Без шуны идеп тә, без кунакка сакырдык бүген чөнәгә. Абына Тимирхан агай һәр гомер буе дигәндәй хәрби эш менән булагыз, хәрби хезмәттә барыһында ташлап, бөтенләй икенче эшкә күсәргә теләк булманымы? Мәсәлән, сәясәткә китәргә. Я булмаһа, укыту эшенә. Уйлаганым да булды инде. Милициянан пенсияга сыккас, әле был эшемне ташлайм микән? Шуннан моны фестивальләрдә юкка сыгарайм микән? Берәүләр әйтә, Тимирхан агай алайтма, Тимирхан Жапыш так не делай. Инешәмәһәм кем эшләйди? Эшләргә нең булһа, теләң булһа, дүбек кеше эшләй ала инде. Но мин эш эшләһәм, кешегә зәрә доверять итмәй генә эшләйм. Әле менә бит китеп барган Рамазан Нургали улы төп эшенән туктагас дип әйтәйек, хаклый алга сыккас, бөтенләй иҗат эшенә тотына. Сез китап язарга теләмәйсезме? Теләк бар инде ул. Егетләрнең батырлыктары турында һин җиткермәгәнгә халыкка кем җиткерә? Менә күп кенә егетләребез Афганистандан, Чечнядан сыккан егет кешене дөресен генә күрәткән, ысынбарлыкты сагылдырган кешеләр, геройлар кирәк бит инде. Башкортстан дигән журнал һезнең турында язган. Бирәм. Безнең егетләребез Рамадан агай, һезне бөек еңү байрамынан ихлас котлайбыз. Олы хөрмәт, олы рәхмәт сезгә. Бына Башкортстан юлдаш телевидениеһеннән
Теге өсәүдән һеҙ белгән теге өсәүдән һеҙгә бына шундай татлы күстәнәс. Ныҡлы һаулык һеҙгә. Бәнһә. Һеҙгә тоже бына. Хөрмәтле тамашасылар, без бүген икеләтә бәхетлебез, чөнки безнең янда ике ветеран, бере Афган һугышы ветераны ул Тимерян агай Рәҗәпов. Һәм шулай ук бөек ватан һугышы ветераны, безнең коллегабыз әйткәндәй, журналист һәм язучы Рамазан Нургали улы Котошев. Ошо ике хөрмәтле агайды без еңү көне менән тәбрикләйбез, күктәребез аяз һәм тыныс булһын дип теләйек. Ә һеҙгә агайдар әлбиттә ныҡлы һаулык һәм бүгенге тапшырыуда катнашканыгыҙ өсөн зур рәхмәт. Зур рахмәт һеҙгә тыныс тормош өсөн. Әлегә без һеҙ менән хушлашабыз, күктәребеҙ тыныс булһын. Рәхмәт һеҙгә барығыҙға ла. Хуш. Һау булығыҙ!